Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, warga RT 11 wan 12 serta pedagang Pasar Batuah di kawasan Kelurahan Kuripan, Banjarmasin Timur mendatangi kantor DPRD Banjarmasin dalam mediasi nang digelar di ruang mini DPRD Banjarmasin nang dihadiri Asisten 2 Setda Banjarmasin, Kadis Perdagin, wan Bagian Hukum Banjarmasin ini, warga kompak menolak rencana revitalisasi Pasar Batuah. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Warga RT 11 wan 12 serta pedagang Pasar Batuah di kawasan Kelurahan Kuripan, Banjarmasin Timur mendatangi kantor DPRD Banjarmasin baisukan Rabu, 19 Januari 2022. Dalam mediasi yang digelar di ruang mini DPRD Banjarmasin nang dihadiri Asisten 2 Setda Banjarmasin Insinyur Doyo Pujadi wan Kadis Perdagin wan Bagian Hukum Banjarmasin ini, warga kompak menolak rencana revitalisasi Pasar Batuah. Handak banar ya bagian pian nih. Nafsu kan. Ini jangan banyak ya. Jangan. Dari awal tuh, Pak. Kasihan nih, Pak. Jadi gini, Pak, tuh lima anak. Ada di masjid. Terima kasih, Pak. Kampung ke mana? Kan dipedahkan anu Januari. Ya, itu tuh kan kami warga lah resah dan gelisah. Kamu sedangkan sudah sampai letak. Anu Maret kan pengambil alihan. Ya lo kan seakan-akan penyerahan aset ya. Penyerahan aset kan. Seakan-akan kami ini sudah kada ada harapan lagi untuk tinggal di situ. Kayak itu nah, anu pemberitahuannya kan ada ujuk-ujuk langsung 3 bulan. Masyarakat tahu, masyarakat awam ini kan tahu, aja iya ya sudah. Ya, ya, ya. Ya, Pak. Jadi paham, paham, kita semua paham. Tapi ini justru kenapa di lahan hunian, walaupun kami sadar bahwa ini adalah rumahnya apa, lahannya punya Pemkot, sadar kami. Tapi berapa? Tapi yang kebanyakan yang 80% Pak, rata-rata kan itu beli, Pak, di sana, Pak. Tanahnya beli dengan bantuan tanah dulu. Jadi tidak semuanya pasar-pasar. Sementara itu, dengan lantang Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Tugiatno menolak dengan adanya revitalisasi Pasar Batuah tersebut. Politisi PDI Perjuangan ini pun menegaskan warga sudah turun-temurun bermukim di kawasan Pasar Batuah. Sebagai wakil masyarakat, bukan sebagai wakil ketua dewan, tapi sebagai masyarakat Pasar Batuah. Karena ulun dilahirkan di Batuah, dibesarkan di Batuah, secara hati nurani ulun kada rela Pasar Batuah dibongkar. Mudah-mudahan pemerintah kota bisa memikirkan masyarakat Pasar Batuah yang biar bagaimanapun Pak Itno kami dukung saat pemilihan kemarin. Full, Pak Itno, Rina Arifin kami dukung. Mudah-mudahan ini jadi bahan pemikiran dan pertimbangan beliau. Itu aja, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sementara itu, Kapainas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin Ihrom Mubtesar wayah takuni Prima TV usai pertemuan madahkan, bila lahan seluas 7.320 meter persegi tetap akan direvitalisasi untuk menjadi percontohan pasar barasih di tahun 2022 ini. Ihrom Mubtesar beralasan ingin memberikan pelayanan yang terbaik untuk warga Banjarmasin dalam penyediaan sarana jual beli, sehingga Pasar Batuah dinilai sangat diperlukan untuk dilakukan revitalisasi dalam rangka memberikan pelayanan kepada warga. Terkait dengan ganti rugi lahan yang ditempati warga, Ihram Mubteshar menyatakan akan membicarakan wan meminta petunjuk dengan pimpinan di pemerintah Kota Banjarmasin. Secara aturan yang kami ketahui bahwa apabila ada yang menempati tanah milik pemerintah kota atau pemerintah kabupaten, pemerintah daerah lah intinya, itu dari pemerintah daerah tidak bisa memberikan ganti rugi selama tanah itu milik pemerintah kota ya. Dan kita ketahui sama-sama bahwa lahan di Pasar Batuah seluas 7.320 meter persegi itu memang bersertifikat hak pakai, kalau tidak salah tadi nomor 98 tahun 1995. Pak, legalitasnya itu kan baru diketahui tahun 95, karena kalau yang ke bawahnya itu kan berarti tidak ada legalitas kata mereka. Nah, itu nanti mungkin akan kita tanyakan dengan aset ya, karena yang mengurusi untuk pembuatan sertifikat itu antara aset dengan BPN. Ihram Mubtesar menyatakan, bila untuk mewujudkan revitalisasi Pasar Batuah yang dijadwalkan berjalan selawas 3 bulan dinilai kadalah terlalu cepat karena dalam rangka membuat matrik. Masyarakat. Pak, bagi mereka tadi kan Januari, Februari, Maret apa terlalu cepat katanya? Itu kan masih tahap, itu kan masih rencana. Kita membuat matriks, kita membuat matriks tahapannya seperti itu. Nah, sekarang kita masih dalam penyiapan piranti lunaknya dulu. Ini kan ada penolakan, kira-kira ada sudah lah, anu, dari pemerintah kota supaya jangan terjadi. Kalau yang hasil dari sini itu akan kita sampaikan kepada pimpinan dan insya Allah kita akan melakukan rapat tindak lanjut dari rapat ini. Sementara itu, anggaran revitalisasi Pasar Batuah dari Kementerian Perdagangan RI melalui tugas pembantuan sebesar 3,5 miliar rupiah ditambah dengan APBD Banjarmasin.